Мидхъуыддӕгты министрады ӕмкусджытӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн 25 февралы баурӕдтой лӕгмарынӕй зӕрдӕхсайгӕ нӕлгоймаджы 30 азы Цхинвалы цӕрӕгыл барадхъахъхъӕнджытӕ гуырысхо кӕнынц 25 февралы Дзауы районы Мугуты хъӕуы ӕрцӕугӕ фыдракӕнды фӕдыл. 26 февраля 2018 года в дежурную часть Управления внутренних дел Дзавского района поступило телефонное сообщение о том, что в селе Мугут Дзавского района неизвестным лицом были причинены огнестрельные ранения гражданину Гаглоеву Тимуру Гаспаровичу 1959 года рождения и его сыну Гаглоеву Батрадзу Тимуровичу 1993 года рождения. Указанные граждане были доставлены в республиканскую больницу, где от полученного огнестрельного ранения, не приходя в сознание, Гаглоев Тимури Гаспарович скончался. На место происшествия выехала оперативная группа Управления внутренних дел Дзавского района, оперативно-следственная группа Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия, сотрудники прокуратуры Дзавского района, а также сотрудники Генеральной прокуратуры. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий было установлено, что лицо, совершившее данное преступление, скрыло с места происшествия на автомашине марки «Лада Гранта» черного цвета с государственным регистрационным знаком 013, регион 26. Вышеуказанная автомашина позже была обнаружена на окраине села Кросс Дзавского района. В результате поисковых мероприятий сотрудниками ОМОН Министерства внутренних дел был задержан подозреваемый в совершении данного преступления житель города Цхинвал, который сознался в совершении данного преступления. Ацы факты фӕдыл Дзауы районы прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддӕгтӕ Уголовон кодексы 305-ӕм ӕмӕ 222-ӕм статьятӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнджытӕ кусынц фыдракӕнды ууӕлтӕ бӕрӕг кӕныныл. Адӕмимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон инспектор Санахъоты Роланд абон фембӕлд йӕ дӕлбаруӕвӕг территориты цӕрджытимӕ. Милицийы капитан Роланд сарӕзта хыгъд 2 017 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Фадыгон инспектор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз йӕ фадыджы не рцыд фыдракӕндтӕ. Хыгъд аразгӕйӕ Роланд рахицӕн кодта ӕнӕзакъон хӕцӕнгарзы фарст дӕр. Инспекторы профилактикон куысты фӕстиуӕгӕн, зӕгъӕм, 2 017 азы фондз адӕймаджы бахатыдысты сӕ цуанон хӕцӕнгарз регистрацийы фӕдыл. Роланд сбӕрӕг кодта, ацы адӕмӕн хӕцӕнгарз дарынӕн цы уавӕртӕ ис, ӕмӕ радта дзуапп ӕмбӕлон службӕтӕн. Хъӕуы цӕрджытӕ равдыстой тыхстдзинад ахӕм фарсты фӕдыл, куыд тох кӕной хъӕддаг сырдтимӕ. Бирӕгътӕ ӕрхызтысты хъӕумӕ, цӕуынц адӕмы цӕрӕнуӕттӕм ӕввахс ӕмӕ сын куынӕг кӕнынц сӕ фос. Мӕнӕ бирӕгътӕ хӕрынц, бирӕгътӕ, Тургъанӕ хӕрынц, нӕ, нӕ фосӕ хӕрынц. Ма бигӕнӕ ми фӕллӕджи, ӕма фехса ми дӕр нӕ кӕнис, но нӕ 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 Foljeto, lossan tomorinnan, Роландимӕ хъӕуы цӕрджытӕ хорз зонгӕ сты, фадыгон инспекторӕн дӕр йӕ адӕм ӕнӕзынд не сты, уый куысты фӕдыл дӕр ӕмӕ ӕнӕуи дӕр Цхинвалы районы цӕрӕг у. Уымӕ гӕсгӕ районы адӕмӕн цы проблемӕтӕ ис, уыдон дӕр Роланд зоны иттӕг хорз. Фӕлӕ алкӕцы фарст скъуыддзаг кӕнын фадыгон инспекторы бон нӕу. Уый тыххӕй хуын цӕуынц хыгъдон ӕмбырдтӕм бынӕттон администрациты кусджытӕ. Абон зайрӕгты фарст администрацимӕ баззад ӕнӕдзуапп, ничи сӕм ӕрбацыд ӕмбырдмӕ. Ӕрмӕст Роландӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ скъола кӕм сӕрмагондӕй фидаргонд чи у, уыцы чызджытӕй дӕр. Стыр бузныг сын зӕгъӕм, уыдон алыхатт дӕр ссӕуынц ӕмӕ беседа кӕнын байдайынц сывӕллӕттимӕ. Мах не ппӕт дӕр стӕм иуылдӕр хъомылгӕнджытӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй хӕдзарӕй дӕр цӕуы сывӕллон, ӕмӕ уыцы сывӕллоны скъоламӕ куы рвитӕм алихан, ды ӕртӕ рӕсугъд хъӕбул хъомыл кӕныс ӕмӕ фылдӕр комкоммӕ дӕумӕ дзурӕг дӕн. Ды хъуамӕ фидарӕй хъомылгӕнӕг зона, скъоламӕ мӕ сывӕллон цы хуызӕнӕй цӕуы. Хемийаг Эдиппы дӕр мацахӕста сывӕллон сайын дӕр зоны, хъомылгӕнӕджы дӕр ӕмӕ ахуыргӕнӕджы дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕгӕрыстӕмӕй, виппайдӕй дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ фехъусын кӕнынц, афтӕмӕй ссарын байдайынц нӕ районы милицийы кусджытӕ, ну скъолатӕн фидаргонд чи ис, уыдон. Ӕмӕ сӕ хӕс куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕххӕст кӕнын байдайынц. Ӕгӕрыстӕмӕй сын сӕ портфелтӕ дӕр фенын байдайынц, сӕ дзиппытӕ дӕр. Ӕмӕ уый раст зӕгъгӕйӕ, махӕн вӕййы байдайы тынг ӕхсызгон, уый нысан кӕны нӕ сывӕллӕттӕ хицауады рдыгӕй дзӕгъӕл кӕй не сты, ӕви. Уымӕн ӕмӕ хъомылгонд ноджыдӕр ма зӕгъа хъомылгӕнӕг хъуамӕ алы хатт дӕр фидар уа, скъоламӕ куы цӕуа йӕ сывӕллон, уӕд ӕм фӕстӕмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуа дзӕбӕхӕй. Роланд Романы фыды стыр бузныг уӕ зӕрдӕбын куыстӕй. Хорз ма уыдаид, чи зоны, ма мӕнӕ нӕм администрацийӕ исчи куы уыдаид, уӕд ӕндӕр фарстатӕ дӕр сӕндидзын кодтаиккам, фӕлӕ Роланды сӕныккалӕг уый дӕр раст нӕу. Фадыгон инспектор зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕмбырдмӕ цъус адӕм ӕрбацыд, кӕд сӕ йӕхӕдӕг бафӕдзӕхста, бакодта хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр, уӕддӕр 20 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ разынд йӕ фадыгӕй. Роландӕн йӕ дӕлбар ис цыппар хъӕуы, ӕрмӕст Зары сӕры 200 адӕймаджы бӕрц. Фадыгон инспекторты хыгъдон ӕмбырдтӕ райдыдтой 26 февралы ӕмӕ цӕудзысты марты кӕронмӕ. Адӕмӕн фадат уыдзӕн ацы фембӕлдты руаджы сӕ фарст раргом кӕнын ӕмӕ фадыгон инспекторты куыстмӕ бахӕссын хъуыдытӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ республикӕйы астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты уадзынц профилактикон ныхас скъоладзаутимӕ. Автоинспекцийы кусӕг Бететы Ильна фембӕлд дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолаты кӕстӕр къласты ахуырдзаутимӕ. Ильна сывӕллӕтты зонгӕ кӕны фӕндагон фӕткойтимӕ, светофорты куыстимӕ, фӕндагыл хизгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕй пайда кӕнын куыд хъӕуы, ӕппӕт уыцы фарстатимӕ. Инспектор зӕгъы, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты фӕндагон-транспортон травматизм цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй ахъаз сты ацы фембӕлдтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады командӕ уӕлахиздзау волейболӕй, кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕ систы волейболӕй хъазджыты хорзӕхтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн республикӕйы ацыд турнир волейболӕй тыхон структурӕты командӕты хсӕн. Ӕртӕ боны дӕргъы ӕхсӕз командӕ тох кодтой призон бынӕттыл. Мидхъуыддӕгты министрады командӕ фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуджытыл ӕмӕ ссис турниры уӕлахиздзау. Дыккаг бынат райста Хъахъхъӕнынады министрады командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ рахызт арӕнхъахъхъӕнджыты командӕ. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады командӕйы уӕнг Дзабиты Ацӕмӕз.